Ele, phat patna lam nei tawk tin. Tuni zan hi program ni khat sai ta vin. A nina program hung thawng vin. In neipa, Mawmawn hung suok le. Kipak met tin, nang ka ngah ta vin. Kum ni hlimna a i tupa Amos Lalvangsiem, kum nina a birthday hmang dinga, tuzan a pi a pu, a ni a kang, stin le Pakai le chahaw, tuni zana tabang program haw chawmcha hmang thei dinga ei ko hmasa pen Pa Pathien thang nan lang. Baptize kaite haw hi na hlanna ke nan ta hei hmang ka ting. Lo tin le, tuzana kin thiempu ding Evangelist Thanglinsei, pan phak lan ding, pau ka sei tin le, a pi haw, a pu haw, a nu a pa haw zong le, kipak thu sei naw, ama haw phat na pek u hi, program suok pun, sawm ta hi hi, pi haw zong, Satan a tawk a, hang hin, phat haw Pathien kuoma, phat naw la, nei masa tin, tau mang tau te le. Hallelujah, hallelujah. Ropui pen ka Pathien, ka kipak hle ri, Pakai. Tuzan phat kipak um tak lei pek uva. De sele tuzan hin ka tupa kum ni hlimna a birthday te hmang thei dinga, nu le pa, pi le pu, insung mi, dam ki kim a na koi a. Tuzan hi tabang kin ropui tak te haw Pakai hmang thei ni koi ta, sa vin ka kipak vin, hallelujah, ti na min ropui sang ta ka thang ma ve. Pakai, si program chawmcha sungin, Thlarau Thieng penin nangma nei hlak pek kit uvin lang. Phat hung kimang te haw zosie kin thiempu hi, insung mite haw hi, ka bawk sa mai chi phat sunga hi. Ei subuoi te Satan a tawh thil bawl thei lung kilang te haw zosie a kuomin nangma nei ven pek uva. Ka phat chawmcha hi a bula pat a chai chen ki na kuoma hin hlanin. Thisen thieng tak hlat do. Ei huhhing u, hat chungnung pen, Pakai Isu hmingin ka thum a nih. Amen. Kipak min phat, ban a sa ka pai zing ui tin. Zo te le nu le pa zong, kipak thu sei, nu le phat na pek deu chun tuin, kin thiempu hmasa pen penin ama phat na pek ngang zing ui tin. Kum ni hlimna, Amos Lalvangsiem birthday hmang dinga hung kalsuok khawm haw zosie Pakai Jesu Krista hmingin ka ngaidamna chibai ka pe ve. Kipak hle zingin tun ha program hi Lalvangsiem Pathien phat thei, chu lai hin sunga Pathien vangbo thilpek lu tak, tabang Pathien a kuoma phat theina i chan pau hi a dingin insung mite, chule ama zalin Pa Pathien i thangvah vin, ama zong hampha hle zingin, a zie chu tun ha hi Ho tha chaw tau khawmna ni tau khawm ni khal khalin. Ni kha chang hi lanin. I taupi thei ding a um pa hi. Vang phatna lien pen hi ka ti nuom in. Hang hi kan la sau lo ding hi in. A zie chu ama chungchang thu le ama hi imacha seipi thei dinhmun a hi nai puoin. Kum ni bo in a lai in. Ei vanga a lungchang a lungput a ko hei pa hi ka na le. I lungdonna chang a um lai ta. Mi mat zong le hung pang zie. A lung a ti lo le, kuol hoi hung ko, seipu hoi hung ko, a kidal pi ngak kit. Koi ma ki cha lo. Hi tabang lungchang kha hin dan a nei pa hi. I pi hung hi diam. Mi nasa tak khan hung hi ding a vang chu i kidem nau hen na. Chule, a hang thei nai lo vang kiho thei hi ama hi. A kidan dan chu. A pin ni in ka ka dal lut min hospital a. A min ding hi gari chunga a ngaituo pei vin. A pi nu le buoi chang zing i pi lam a ding ti chu. Thuphuon lai ta nin thiem lo min khat ning ni ma bawlpi ding ni ka ti a, tiin ka tho pei pei ding a hi le. Ama ma ma Amos kisak le phan te a ti na. Amos ang kisa in. Ka thei lut min a hi le. An doctor chu sawt lo a hi. Buoi lo hi rin. Na va sel zing, na va ti ti na ma vin. An damdawi min a pi nun. A dal lut na. A nui ka ka thu a. An pawm dawk chu. A sei. Ei, kan dawk ni nausen ni chi. Mi lo pi ta khat. Mi lien ta khat hung ni dingin ka feel e. Ei ti chu mi ki pa tai na ma chu. A hung be ni, ana ki pan, ana ki lien ni, a hi na. Pathien in i ngaituo nau, Israel hmuna ei vil nau lai ta, tabang nausen, Pathien a kona van do thilpek lu tak, a hung, i hung ki be na pau. Tunia. I ki pa nau, i lak buon an tin. Chuta hmun chun, Bible chang hmun khat insim hmasa ka ti. Ka sei bangin ama hi Pathien thu a nang ipi zawng ki sei zawng a het nai lo ding hi. A chu, chu Bible chang hi a dia, a nu le pa hin, insung mite haw. Chule ei haw zosia dinga Bible chang hmun khat kan sim ding nuomin. Thuchibu bung 22, Proverb bung 22, chang 6. Chapang chu a chawnna ding dawla kilawmin ko ka in. Chutileh a te keia zawng hi chu a sukngil lo ding, dawn lova a koi lo ding a hi. Pathien a thu thieng phat thei bu pek min tin. Hi chi hi saupi ka sei ve ding um chuong ka sa poi. A din a pa lang hung to thei na nu hi in a pi a pu te tampi to vin. Chia hi, chu lai Bible chang ei hmu chu ipi ham ti le. A chawnna ding dawl ta chapang hung kiko kha a, hi ding dawl ta hung kipui ki ti hi. A bula pana, a ti kei cha chapang hin thum a ma hin ko kha ding ki ti hi. A poimaw pin khat hi mi hin ko ding a na. Hi chi chun i ti chan an pui dam ti le a te kei a ti. Chapang i vetna le insunga maichama a nu a pa in tauna ta thua, Pathien thua an ma hung kiko kha, hung kiko kha lo hi, ki khik chat zing hin na. Ei neu, ka neu lai din mo hang ka gel na hi le. Nu le pa tian a sei pa hi chu mi chu mi dang a sei sa na. In thum a ma Bible chang in hila, in chim pha sa hi chu koi lungthima in kichina, hin na khat, a chawm be khat, mu chi chawm khat. Eima hi a um, a lut khat um be ta. Hi chi pa hi, thu an het thei thei a, a hung pau thei thei le, Pathien thua masa pe na, i thum a lut ba. I ti hung sei lit han nang, i ti hung khan lit le, i cha, i tu chu i dei vam ti chu ei haw khawna um hi ti hi. Tun hla pi pi na, ei ga sei dawn nuom hin tin. Efesi bung 6 chang 1 a pat chang 3 chan ko ka nuin ka neu lai a, ka hung ham thei til til a in a hil chu tu hin ka he mang chiu chiu in ka man sak lo he. Hi chu khawm nasa ta in a din pi in na. Thil tampi ang in a pui hui in ka he in. Chu ta hang chun tu hin, ei haw khawna um a hi ti pa hi sukngil lo dingin ka intiem nuomin. Chule, Lalvangsiema dingin ama in khuo he thei nai hi zawng le, bangma, Bible chang khat sim pei u tin ama dingin Pathien phat thei bu a chan a. A hung khan litna ding Bible chang i deisak hmun lai khat sim u tin, tauna ei nei pi ding chu kei phat hung ding ei. Psalm number 20, Psalm number 20 chang 4-na hi. A din tuni hla i tu pau, i dei tau, i ngailut tau, i cha pau, i tu pau, Lalvangsiema dingin, i nauva dingin, ana sim geng u hi tin. Chang 4-na, Psalm number 20, chang 4. Pathienin na lunga na dei chan na pie hen lang, na thil gon na tup zosie zawng bulhit pie hen. Amen. Hi tun hla a din, Lalvangsiema dingin Hatchungnung Pathienin phatthei boh pei hen lang, tauna nei pei u tiin, bon chauvin, hung khawm ho zousin lunggilin tauna nei u tiin keima aw gengin hung pang ka tih. Lai hang tau zing ni a. Aw Pa, Pa, ti ti a vai. Tauna nei u tih. Aw, hallelujah. Hatchungnung ka Pathien, tu zan zan pha tak nei pek va. Chan kei na phattheina nei chan va a tiin. Ka tupau, ka chapau, na van bo thilpek dei um tak Amos Lalvangsiem. Mihinga nan kizil sa, nan pin sa. Tuni a pin ni po, kum 2 a hlimna birthday te ho, ka mang thei ta ve na hi. Nanga kun phattheina ni sa ve. Na min thing lo pi zam tak kan thang va ve na hi. Tuni khan hung khawm chengin, chi ka nau va dingin lunggil tan na phattheina kan thum pi ve. Pakai dei um tak le. A lim a mel, lunghei um tan nangman nei pei vin, ama kuona kipana le lungheina tampi zong ka nei zie vin. Ama hi ka mu tieng le, i hriet lungmongna le, Pakai, ama mela kuona kipana tampi ka mu zie vin. Hi zin zong na min thing kan thang va ve na hi. Pakai, ma ban hin ko lam sawn zawna dinga, hung khan ritna dinga, taksa dam theina hin pin lang, china thipna zong hin pin lang, in khawsawtna nan pei a. A chunga hi thil sie hung tlung thei ho. Thepna zat chuom chuom a gilo pa thil bawl theina, mu thei lo, thlarau gilo eng sie ho. A chunga nu kam thei ho zosie tunin Nazareth Jisu hmingin ka khap a nih. Na thisenin kan sel tu. Hi chan kei dei um um le lunghei um um a, na hin pin sa, nangman na hin phan rit sa, kum 2 zen na hin val kai sa, na chunga hin ka kipak hle zing vin. Ama bana hin, a hin kum ke nangman na hin chin pi va. A kho kha ding a nu pa te, mo po zosie nangman phatthei bo nang, hi chi nangma lungheina le, nangman na pek na van bo hi nangma kawng hung kip thei ding le, hi chi leiset a len sunga na lopina puong dawtu le, kidang ta nangma lopi dam sang thei mi khat na hin suo dingin mi lopi ta khat le, na gama dinga manchah pha ta le, mi lawhling ta khat, mi poimaw ta khat na hin suo dingin tunin a khan na khut a kan vawp sa vin, na khut thienga kan hlan ve na hi, Pakai. Izakai thaneitu nangma na hi in, a hin khu a phat man ni hung khan let dinga. Tuni na chate hung kalsuon na hla cha hi zanin. A chunga na phattheina ho, kipa thu kan sei vin. Ama ding kan kho ho a, izakai na khut thienga kan vawp sa vin. Phattheina bo dingin i hung ko ka Pakai Nazareth Jisu Krista hmingin kan tau pi vin hi. Amen. Kipa me, ka na beng te. Kei phan hi chan chu tan te, ka kipa e. La chun happy birthday, la phat la zo tieng la na. A sa ding kwa lamkai ding, mai le la ngai. La phat ding la na. Happy birthday, sa ding la ngai. Nute ho, nunga ho, lolo ho, hung la la ngai, zo tieng la. Ai, di man kap deu he. Cake cutting hi dan ta hi na. Sin bal te. Cake cutting ho an bawl zo thak thak le. Happy birthday, na sa pi u te. Zo phat ding le a pi, a pu, a nu te phat na pi ding na ho lim na. Kipa thu sei na. Lim. Check, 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 check. Lang ve ta, lang ve ta. Kino lo di u program chu mi business kino ha. Chapang ho si si zau lo ana. Pathien. Hoi thei ve, hoi thei ve. Hitin bawl bo hitin. Kum ni hitin na bawl bo. Ave na khan bawl bo hitin aw. Kum ni. Kum ni, kum ni. Acha, 5 years. About 5 years. Okay, okay. Asa te te wa ka le ni mo salam. Birthday song leader nu. Happy birthday sa tau te. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Amo. Happy birthday to you. May the good Lord bless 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 you, Lalhmangsiem. May the good Lord bless you. Happy long life to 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 you, Lalhmangsiem. Happy long life to you. Happy birthday. Le, ana tawng si ta te. A pi hot pe u ni na. Lim ka um ta lo pi la. Pathien kha chaw rawp ti u te, a nu a pa te hon. Sa mani dinga na tau ti ba. Tuni hla zong ni khudang zong ni kitu lo na, na hung ding ni hla ka kitu chu. Extra mi ka ngai ta lo, a hi sakhat rang Pathien thil guol khat a hi. Ka kipa be sen na bon chawa, hung ho zo si zonga kipa thu kan sei. Ipi ham insan hung na nau na hung ti ta koi ma ka ko ti ta ko. Ka ma thu ka thei na de chu tau na nau man pi chu ka ti sak pi ro hi. A pun tau nan man pin, kipa min. Ai tia phak se amani tu te ni diu na cha te. Tau na na man pi zing ba, ta sa ha gau la ma na ti, nei ti ko hu zing diu ti ka dei sa ai. A nu le pa, a nu le a pa le ni hi, amani se se na hi nei le. A kithum ha, cha nei lo ta bang khona ki ki a ni na. A pa zong na ga za chang kum sung kit lo ai ta. Ama ga ne dinga ticket ngai di cha hi. A cha ni pa de a ba ha za a hung zi lo le. Ai bang hin na ho zo sin na he thim su ke hin. Iti ka tu ha black in kong. A ke hong tu zo kai po ve. Ka mun ka mun a kong ki ko do ka na hong su. E chang chu. E nu na mai mun sa hau hau e ta. I se cha ni na mai. A chang le a nu. A u cha na he thei kham kham a chapang cha a tir ko wa bet ko ha na hin. Da zong a ki bet ko hu zo pui. Pathien i pui dan pa chu hi mai a hi ki hing mai a hi. Program a ki gol zong a va, a pa dim sia din. Tu hla chang zong ka hung ni pi pi ka bol a bun ni a bun ni lo zong a. Ka kipa e, a hung ho zo si chunga kipa thu kan seiin. Lungsiet tan cha la ne thei be nei ne pi vin lang. Na ki huan sunga dingin pha sen tau nan ei kop zing vin ti to kipa thu se kan nei hi e. Hin hom min vin lang. Tau nei manu la kichai dai tan na. A chu, a pulam cha phat chai na dingin, Program chaina dinga Pu Lamchaiin tauna hung hmang intin, ne thei, i dawn ding haw, i ne ding haw, zakai, i kichai vai, in lang i chiu na la khaw ta lo hen. Nang la, i phat khat chu program chomcha, a chaina pa chu, aman phat khum khan a ni pi vin tin. Tauna nei te. Tau a te. Ka kipak ve Pakai, lungset kan ti ni zalin damna nei pi vin tin poi hun Pakai. Ka tupa. Ama ngei zong dam selin kum 2 hlimna birthday thaw hmang ti ti nei koi zara na kawm kipahthu kan sei na hi. Ama ngei zong a pu'n tauna nei pi bangin dam thei hi selna nei a, insung mite a dinga, nu le pa, pi le pu a dinga, ei lo la houbung mite a dinga, mi poimaw ta an thang mei pha ta bangin aman nei siem pi a china thepna. Dam thei hi selna nei thei dingin ka tau pek kinin a hi. Na dawn chi, na kila chi le. Phat kichai ta lo le. Chi kila lo ba chu koi ma ma chi da. A pu'n zong sei nawk thang a be nei lo da maw. Khat be sei nawk lo. Ma ma zing a hin na. Ei va da le, ngam chala hung te ni ti nei ta chu. Tua hi a phat lo ba hi, pi hi tua kai hon ta. A ku mo se va da le, chapang cha sa hon nai ko. Headphone ku po in. A bangin he pa ti to. A oi ngai vai le, te se put put ngai ngai to. Ei ti mo in nei ai le, tu ki nei ti le, i sapna ka mai te ta. Tu ai le, a phat sa ai, mani, a ki nei hon ta. Ot sa dum le, chi la ngai, ot sa dum le zingin. Ki thangat pi ong am le zingin, ki pa sa om in. A tute ni ong hi, a fel thei ma ma zingin ta ta na. Zan chu be he mani hi, a kidan na hi, tampi ta um in hi na. Hung pau thei na hung lai le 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 i pi hung ti dem ka he, yo ting le. Ama. Philippi bung 2 chang 4-na, Pakai ka pathanuom zing, ticket le kai ka pathanuom zing. Philippi. Philippi bung 2 ka chang 4. Very good. Psalm number 18, Pakai keiman nang ka ngailu. Amen. Efesa bung 8 chang 1. Chate haw, Pakai na nu na pa thumin chi chu chun ti a hi. Amen. Takla na nau na sei da. Adang, adang. Mary, Mary, in sei sa wo. Tui e, tui e. He kin na dun ama. Cake chu na dul ham li boi li. E ma. As no cake pi chu a kichil nang to kilo ve. Let pu. No loi ka kamna ke ne thei u si ka ngol ta ho. Hausa pi la hausa pu hung za ve nai, kipa mo mo nge. Upa mani, mani, a tum bi a ha. A chun bi ai lam sak lo le. khai, khai, khai. Kei ka lim kap kapna ni a ding ni pit ta lo pi la. Kei hei hop sa va na. Nanga, nanga, nanga. Ka kap kap zing nang na vet lo he viau. Nanga ki bu lo ya kei ka ho ka chang lo ka. Kon thot te ni a phal pin te ni he. Birthday song leader nu he chi. Birthday song leader nu. Unei mama lam kai la nuom zie bu ve. Amos nu in cake cutting a bawl tai. Acha. Acha, acha. What about me? Wow, thank you. Choi. Oh, Choi. Pathienin phattheina bun tin zu no za, ai no za hin nei o. Zu no za, ai no za hin pha. Program kichai tai. Program kichai tan. Program kichai tan. Pastor Thangneo, ei. Lim kikap man lo la, na cake na ni a chai ta chu la Pastor pu. But, na ni a lawm nangin. Sa. Ho. Hi chan chu hi sa tau te, kipa me, happy birthday to Amos Lalvangsin.